Тӑван чӗлхене хисеплени, унӑн историйӗпе кӑсӑкланни ӑна ҫухалма памӗ. Шӑпах ҫак тӗллевпе ҫулсерен чӑваш чӗлхипе тата литературипе регионсем хушшинче олимпиада иртет. Ҫулран ҫул унта хутшӑнакансен йышӗ ӳсет. Аслӑ классенче вӗренекенсем пӗлӳ шайне тӗрӗслеме Чӑваш патшалӑх университетӗнче пухӑнчӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн пултарулӑх керменӗнче ыранхи студентсем пухӑннӑ. Шӑпах вӗсем малашне аслӑ пӗлӳ илсе тӗрлӗ тытӑма аталантарӗҫ. Вӑл шутра чӗлхе аталанӑвне тӳрремӗн витӗм кӳрекен ӑслӑлӑхра, вӗрентӳре, культурӑра. Тулли кӑмӑлпах килтӗмӗр тесе шутлатӑп-ха, мӗншӗн тесессӗн ачасем паянхи паян хӑйсен кӑмӑлӗсене ыйтатӑп та йӗркелех тет, каннӑ терӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те нумай хатӗрленетпӗр эпир. Кашни ҫулах нумай хатӗрленме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн хатӗрленӳ сентябрь уйӑхӗнчен пуҫланать. Университет ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн вӗренекенсем уйӑрса панӑ пӳлӗмсене васкарӗҫ. Кашниех тимлӗн вуласа сӗннӗ хӑнӑхтарусене пурнӑҫлама, ыйтусене хуравлама пуҫларӗ. Ман шутпа, ыйтӑвӗсем йывӑрах мар. Эпӗ лайӑх хатӗрлентӗм, ҫавӑнпа та лайӑх хуравлама тӑрӑшатӑп. Ҫак олимпиадӑна эпӗ виҫҫӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Мана питӗ килӗшет ҫакӑнта хутшӑнма. Кашнийӗнчех эп лайӑхрах, тӗплӗнрех хатӗрленме тӑрӑшатӑп. Тепӗр ҫулне те уже ҫак университета кӗме тӑрӑшатӑп. Маншӑн ку заданисем йывӑр, но анчах та эпӗ хатӗрлентӗм. Мана учитель хатӗрлеме пулӑшрӗ. ЕГЭне хатӗрленме вӑхӑт кирлипе олимпиадӑна ҫавӑн пекех нумай вӑхӑт ҫитмерӗ хатӗрленмешкӗн. Черетлӗ олимпиада пултарулӑха, пӗлӳ шайне кӑтартма тата ҫӗнӗ тус-юлташпа паллашма май паракан ӑнӑҫлӑ самант палӑртаҫҫӗ хутшӑнакансем. Кӑҫал вара аякри йӑхташӑмӑрсем те ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал пирӗн Чӗмпӗрти хӑнасем те пирӗн патне килсе ҫитрӗҫ. Ҫакӑ пире питӗ савӑнтарать, питӗ кӑмӑла кайрӗ. Чӗмпӗртен пирӗн паянхи олимпиадӑра ултӑ ача хутшӑнать. Чӗмпӗртен улттӑн, Тутар Республикинчен тепӗр ултӑ ҫын, ыттисем вара пирӗн хамӑрӑн Чӑваш Республикинчи ачасем пурте. Олимпиадӑна пӗтӗмпе 150 яхӑн ача хутшӑнать. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен вӗрентекенсене калас килет ман. Вӗсене пулах тата килти ҫемьери лару-тӑрӑва пулах пирӗн чӑваш чӗлхипе литературӑхи паянхи кун та сыхланса пырать, эпир ӑна упратпӑр. Сӑмах май, пӗлтӗрхи Олимпиада ҫӗнтерӳҫисем паян Чӑваш патшалӑх университечӗн хастар студенчӗсем. Шӑпах ӑмӑртура хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартакансем вӗренме кӗнӗ чух ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.